мүмкіндік серпінбай қатысушылары тек қана спорттық жағынан емес мәдени рухани жағынан да белсенді екендігіне куә болып отырмыз. Сөзіме дәлел ретінде бүгінгі қазақ драма театрындағы адасқан бақыт атты қойылымында топ мүшелерінің толық қатысымы. Алған әсеріміз өте керемет болды. Бұл жерде қорқынышты да және қызықты өтті. Және соның арқасында біз бірігіп, серпіндіктермен бірігіп, тірі кино көрген сияқты болдық. Керемет, мен де алған әсерім өте керемет. Өзім де осы залда отырдым. Керемет қойылым болды. 25 серпіндіктің басы бір қазанда қайнап келеді.